Pépa umía oho Chako'ípe. Mba'ére piko la pejedirihi Profesora, añeñandu vai. Ha'ete aprovokasea, entreakakasea, ndaikuaái legalmente mba'épa ojehu chéve. Ja peñepyrũtama peẽ mitã'i temboatýra, ni colectivo-pe peho hag̃ua ndapevaléi. Ápe eju eguapy che. Ahátama pe anína che ja'u. Eñeñandu porãmapa. Socorro, mba'éicha piko. Profesora, mba'épa eñeñandu vaímapa nde avei. Mba'éicha piko nañeñandu vaimo'ãi opopopángo ko colectivo ojevoleapa la che rye ha che avei pe tapitikue tujáko nomanehakuaái añete upéva. Oh, bueno, ndaigustoieténgo. Che katu peẽ la chemoñandu vaipa, cha ndaigustoirõ. Ndacha'eirõ atu nde jepepa, ejúna nde emaneha la eikuaaiteĩ o colectivo rehegua. Bueno, peguejy atu che che colectivo-gui, nunca más nopogueruchéne mitã'i puerquesa aty. Bueno, pehekáke pya'e la pene compañero de carpa. Che aĩse Susy-ndi. Nambre, poi chegui. Chéngo aĩta Zoe-ndi, ndaigústoi nendie pe. Che mandu'áõ, chéngo aĩta Rebeca-ndi. Avápio oĩséta penendie. No, porque Rebeca he'íkuri chendie oĩtaha. Héẽ, añete che ha'ékuri. Ha nde, Emilia, ava ndie eĩta. Erépy nde rovatembo. Em, con Zoe. Cierto. Va. Ha bueno, japyta jeýtamante oñondie. Nde tembo la Ha bueno, mba'e piko jajapóta? Bueno, peẽ teviky'a atýra ko'ág̃a pehóta pereka mba'épa pemoingéta pende revikuápe. Pépa umía oheka mba'épa omoingéta hevikuápe. Eso era. Por fin pejapo iporãmía. Ko'ág̃a peréta chéve mba'épa ropurahéita. Profesora japurahéi la vaca lola. Péa jey piko pejeyve chéve. Dale, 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 dale. Aina bueno, mbu. La vaca Lola, la vaca Lola. Bueno, suficiente-ma pehóma peke. Areko linterna. Che areko ai, mami. Pekéma ha'éngo peẽme peẽ badulake atýra, dáleke, pya'e. Pepa, mba'e piko aipóva? Ndaikuaái, Susi, che akyhyje. Ay, ko'ág̃a opurahéima la vaca Lola. Moõiko reho nde kachine, che rejáta ápe pio. Profesora, che akyhyje, ikatu ake nendie. Áina, che puta, ike katu. Profesora! Susi che reja che año. Tou che pombéro ág̃a, ikatu ake penendie ai. Áina peẽ plaga ike atu. Profesora, Pedro ou opuñete'a che rováre. Añete, profe, che ahecha chupekuéra. Ijapu, che ndajapói. Ndaikuaaséi mba'épe repeikepa atu. Amyendymíta la luz. Bueno, pekimbáke. Ajapóta ñande ASMR jake hag̃ua. Che takula. Ava, ñañala, tevinela. Hola, síganme, gracias, chao.